Araba kopana. Awu musani ukufanisa. Yes, ke ra kopantsha batho ba bang. Ha ba tshwane batho bao. Umuntu womgqomo nomuntu Motho wa mqomo le motho fela. wakubo. Le motho wabo. Wakubo lo muntu. Motho wabo. Namanje umuntu udla into ayibhodlile. Motho o bohla ntho a e jeleng. Waseke lapho umama wangiphilisa kakhulu. Oh, wa philisa mme haholo moo. Ngibonga sisara, Ke a o leboha Sarah. ngiyabonga baba Mhlaba. Ke a leboha Ntate Mhlaba. Kwasho ukuthi ubaba uMhlabi unalento engihluphayo nayo Jwale le yena Ntate Mhlaba ntho e nhlupang. yomculo. Ya mmino. Hey ngihamba naye ebusuku. Hayi ngasho ukuthi hayi la ngisenkingeni. Ka ra e mo ke bothateng mo. Hayi umama Mhlala, uphi umama Mhlala? O kae mme wa Mhlaba? Hayi usengxakini mntwana. Uphi umama? Nawu. Hayi awuyabekezela njengomama Mkhize. Awa, Lo muntu lona ngaze angithi manje mina ngiyakhala uma ngilalela iJerusalem. Ke a lla ke mamela Jerusalema. Manje ngayeka ukukhala ngithi ulingisa mina. Ke a ka tlola ke re wa utlwisa. Ngavele ngamyeka ngambuka. Ka mo shebella. Ukhala ukudlula mina. O lla ho feta nna. A re, Lapho ngiphethe ubuthongo. Ke tshwerwe ke boroko. Uyadrayiva sibuye emhlule ebusuku. Le ha o kganna ho tswa motlong. Ke re, ntate o jwang? Lo muntu ngoba kuthiwa ufundile. Hobane ka hore ke motho o kene sekolo hobane. Wangiphazamisa ngokushiya inwele. Wa mphazamisa ka ho siya meriri. Ngase ngikhumbule umalumkile. Bese ke hopola malome ke. Ngithatha kwamalumkile. Oh, ke Ngoba tla kuthiwa ufundile nje. Ubona Akhala ubaba uMhlale. A lla ntate Mhlala. A re, Hayi ntate Mkhize. Hayi hayi bambulala batho. a re ba mpolaya, ba mpolaya batho. Ujwayele ukubabona nje. Ba ba o jwayele ba bona nje. A re, ha ba jwayeleng. Ha ba jwayeleng. Ba tshwana ho disa, ba tshwana. Ngakhala ngivele ngoba manje bazothina abantu ke Ba re batho ba tla reng jwale? Bebona amadoda amabili egaraji O bona banna tje ba tseba petrol. ayampopoloza yaka Ba ntse ba mo sikhalisa umuntu bazosibuza yini bantshontshela imali Ba leka tjhelete. Imnandi le nto sikhalisa ukuthi imnandi le nto hey buhlungu bantwana bami. Manje ubaba uMhlala Ntate Mhlala. sabuye sahamba-ke nosisara Sara. saya njengoba sebechazile abazali Jwale ka sebana a hlalosela jwale. uma sifika Ha re fihla. hayi sasigidane la Jao, re kopela. sathi ngibhukude esizibeni Le ka re ke a swima ka ra sediba. ngiyacula lapha emhlolo Wa binwa motlolo. salukwazi akho ini Ha hona nkgono akho moo. mkhulu wesonto Ha hona ntatemoholo moo. abogogo bakhona Bo nkgono ba teng ba etsa. kuze hey kathi ayikhona ayikho le mpakamo Ka ra iyo bao. uyajuluka mpela la Uyafulela. kathi hayi ngiyayithanda Ka ra ke e rata. Kathi bangenza kanjani ezonke Hore ba ka etsa jwang zonke. ngangithi uyangikhohlisa-ke Ne ke re nna wa nthetsa. wathi hayi basibatana A ra, ba ngithi ngithi kanjani abantu abakhulu kangaka A re jwang ba kanjani? Wathi ba tla ba zo. hayi bo naba bakhona Na. hayi mina ngiyaphupha Nna ekare ke a lora. hayi ngiyekeni mani ngikhulume manini Jwale ke bue. ngiyaphupha yini Ke ma a lora na. hawu ubona abantu abanje O bona batho ba tje? ngiyabonga mama Ke a leboha mme. ngiyabonga bafowethu bonke Ke a leboha bana beso bohle. silahlekelwe umculo Re lahlehetswe ke mmino. makhambo kamasaka Ha o tsamaya ntate Masaka. ulahlekile umculo Mmino o la o baleha. kwakuculwa kamnandi nesonto Ha o no binwa monate. kwakuculwa kamnandi O no nesonto binwa monate kerekeng. kwakhishwa abantu abayi-products abane-vision eSt John Wa ntshwa batho ba neng ba tjhebelopele ya kerekeng. abantu ababenikiwe lento Batho ba neng ba fuwe bakhishwa ngesihluku esimangasa Ba ntshwa ka sehloho se makatsang. kwasala abantu Ba sala batho pepenene. umbingela uthi ukuthulani uzwe ukuthi umbingela umfundisi Mona o dumedisa motho wa o utlwa motho fela. yabaleka lento Ya baleha ntho e. kwathi makuculwa esontweni Ya e ne ra o bina kerekeng. sabona sekwenziwa kanje Ra bona so etsuwa tje. sacabanga ukuthi bayadlala Re ba bapala. hayi iyakhula le Ya hola ntho e. sathi hayi bayadlala Re ba bapala. sabona beqhubeka Ra bona se ba qhubeka. sathi hayi bayadlala Re ba bapala. la esiphambanweni Sefapanong. khona monama-hips umama Ona wa lefiso le mme. umthola umuntu azogxamalazela O isiphambano funa tsa kala tsa sefapano. bese makanje Ba esiphambanweni ema jwalo sefapanong. baruti bafokolang moyeng Abafundisi ba uthola bekhazukile benza kanje ba thabile ba etsa ubona jwalo. bejabulile O bone ba thabile. heyi ubona usizo olumangaza Oh wena mahlomo. heyi leya into usizo namanje ngicela ngingatsilwa manje namhlanje ngingatsilwa. Kasheno ha o no silwa kasheno. Ngiyacela bantu benkosi, sekutsiliwe ngokwenza kanje. So sili utswa. Hey, lento yokutsila imosha inkonzo. Ntho ya sila imosha kereke. Sizozithilela zodwa amasilayi Re tla sila re le bantu na Nina mo. nizodla umculo. So it's Kasheno re ja mmino. Siyatsilela, sitsilela ukwakha isonto. Re a ra to a kereke re sila. Sizozitsilela Re thina. tla sila. Nina abantu benkosi benizothandaza. Lona le ntlo ra. Hayi ukuthi sizosenga imali Hayi lapha. re tlo hama tjhelete. Sizosenga imali masinibona. Hama tjhelete ya rona. Inyamathe sithi Inyamathe sithi, oh. Wozani kuseJerusalema. Oh, Jerusalema. Bese siyayisenga Bese imali. siyahamba. Hayi ningatsili bantwana. Hayi sikebe la sila kasheno. Nithandaze nje. Le rapele nje. Bese uNkulunkulu. Le re fe mmino. Kakhulu into eyinye. Ah, ntho e le Bese nngwe. nithandazela nama-drugs. Se se rapedisa di-drugs thethefatsi. Abakhulu amasontweni abawanakanga ama-drugs. Baholo ba kereke ntho le Abanye bathi thethefatsi ha e sheba. basindisiwe bayawadayisa. Ba bangwe ba ntse ba pholositse ba ba di rekisa. Ngithandazise awobaba nemimama nemindeni ekwi-dangerous zone ngama-drugs. Re be kaofela batho ba leng in danger zone ka Lo di-drugs. mthandazo lona wokuthandazisa nama-drugs. Thapelo ya kasheno ke ya ho rapedisa dithethefatsi. Imizi engenakuthula. Ke metse e senang kgotso. uNkulunkulu asikhulule thina abantu abansundu enhluphekweni. Modimo a re tshedise rona batho ba Ukube sehlophehong. ubaba Masango bephila ngenyama, Ha na ntate Masango a sa phela ka kudliwa senama. ama-drugs kanje. Ho no jowe drugs tje. Zibuze ukuthi ubezokwenzani. Ipotse wena taba e etsang. Wena wenzani? Wena o etsang? Uthi amaphara. O re batho ba Akekho umuntu bokaope. ozalwe yiphara.